Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqulu da'iyan ilaihi subhanahu wa ta'ala wa mutadarri'an, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'du, al-afadil, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, wa nahussu bidzikri ajunan sè molja, syaikhina wa murabbi ruhina, ghuru abdhina sareng ghuru ajunan sadhâjâ, Kiai Haji Ahmad Mahfud Abdul Qadir, sekaligus beliau juga Wakil Bupati Sampang. Sè abdhina molja'aghi Sayyidil Ah, Kiai Haji Mas Hanan Said, Kiai Haji Khairul Umam Hisam, Kiai Haji Muhammad Anwar Nuruddin, sareng sadhâjâ para kiai sè laèn, para asatid, para seppo, para tokoh-tokoh masyarakat sè hadir è kasempatan pagi arè samangkèn, tanpa terkecuali sè kasadhâjâna abdhina molja'aghi. Aparatur pamarènta, langkong-langkong sadhâjâ jajaran aparatur dhisa Tambur Lao', tanpa terkecuali juga sè abdhina molja'aghi sohibil hajah, sohibis sa'adah wal karomah, keluarga besar jajaran takmir Masjid Nurul Jannah, sè molja Kiai Nur Kasim, sareng sadhâjâ keluarga besar, sareng sadhâjâ jajaran panitia sè ampon mempersiapkan acara è pagi arè samangkèn. Abit acara ka'dinto dipersiapkan, abdhina termasuk orèng pertama sè ècabisin. Cè' terrona marabuwâ Kè Imam Mahsus, tapè beliau berhalangan samangkèn ka'dinto. Kèng bhâjjhrâ beliau ka'dinto ta' bisa. Jhâ' bisa'a padâ ta' kèra hadir, apa-napa? Karena embana beliau ka'dinto malemma sèdhâ dan baru akan èkobhurraghi samangkèn pokol 10. Artèna makè pas bisa'a beliau ta' kèra bisa hadir ghi samangkèn. Dhâddhi ka'dinto, "Ana urid, anta turid, walakinnallah fa'alun lima yurid." Dhâddhi bhâjjhrâ kèya, pola taon dâteng èparèngè pastè bisa mahadir beliau Kè Imam Mahsus ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Di seluruh jajaran panitia sè ampon mempersiapkan acara è pagi arè samangkèn, sè kasadhâjâna abdhina molja'aghi ajunan sadhâjâ hadirin, hadirat, sadhâjâ kaum Masjid Nurul Jannah khususnya, sareng sadhâjâ para bhâlâ tatangghâ sè hadir, sè abdhina molja'aghi. Bitalaffuz alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngèrèng amojhi sokkor ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È pagi arè samangkèn, abdhina sareng ajunan ètakdir sareng Ghustè Allah, èpastè sareng Ghustè Allah lèbât acara è pagi arè samangkèn ka'dinto, abdhina sareng ajunan bisa apol-kompol, bisa bâ-nambâi amal soleh, amal bhâghus neng bulân sè palèng molja, neng bulân sè palèng bhâghus. Pola mon salama ka'dinto pasa ta' patè samporna, tarawih ta' patè samporna, ngatammaghi ghi' ta' hatam, pola kalabân wasilah apol-kompol samangkèn ka'dinto bisa dhâddhi kasampornana ibadah-ibadah sè laèn sè èkalako abdhina bân ajunan salama bulân Ramadan. Amin, Allahumma amin. Ya, tako'en pasar ibân sambi apor-campor san-rasan, sambi apor-campor ponapa, pola kalabân apol-kompol ka'dinto, pas bisa ètotopè, pas bisa dhâddhi amal ibadah sè samporna è ajunanèpon Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Dan bâri' acarèta neng Masjid Rahmatul Hidayah. Kadhâng-kadhâng abdhina bân ajunan ka'dinto sè bisa alako amal soleh, dhâng-kadhâng usaha caraèn bân usaha paksa. Dhâng-kadhâng dhilâ caraèn bân èpaksa, ta' èken-rèken bân abâ', Mas. Pas ta' èken-rèken, ta' èna-karèna jhâ' abâ' alako amal soleh. Samangkèn kan dhâng-kadhâng macem-macem ka'dinto sè dâteng. Bâdâ sè dâteng karna penasaran. Polana bâdâ bupati bân wakil bupati, entar kenna'è ko' terro temmo bân Pak Bupati engko'. Bâdâ sè kana todus ka panitiana, bâdâ sè kana todus ka Kè Nur Kasim, macem-macem. Tapè tinggal akompol, ajunan ghellâ' adhikkèr, marèna ngajhi, ta' èkarassa. Ternyata abdhina bân ajunan ampon alako sèttong amal sholeh, sèttong amal bhâghus. Mangkana abdhina andi' bâdâ emba ka'dinto, embana nè'-binè' ka'dinto, asmana Kè Makki Syarbini, pangasuh Pondok Pesantren As-Somadi almarhum ka'dinto. Ka'dinto andi' kabiyasaan bâk unik. Ponapa kabiyasa'anna? Beliau ka'dinto segghut silaturrahim, segghut mèyos entar ka romana alumni, alumni As-Somadi ka'dinto sè dhi' ta' andi'. Sè ta' andi' ka'dissa'. Sè orèng la èkarabu kèyaè makè dhi' ta' andi', dhâng-kadhâng tadâ' otang ka'dinto. Aotang ajâm, aotang ponapa jhuko', sè orèng la èkarabuwân kèyaè. Abit paman ka'dinto bâdâ mator, dhi'-majhâdhi' ka'dinto pottrana mator, "Bâi, mon alèngghi ka compo'na santrè, alèngghi ka sè ghi-soghi saos, èko." Arapa, èko? Mon pas sè dhi' ta' andi' sè èlèngghi'i nèser satang ta'-otang. Padâ arè madhâbuna, "Enjâ', engko' pajhât sangaja entar ka sè dhi' ta' andi'. Mon ta' kèng èentarè engko', sabâb èentarè engko', ta' kèra sadhâka jâ' rowa." Karna arassa abâ'na ta' andi' bân pas ta' mèkkèr sè asadhâka, bâkal ngarep sadhâka malolo. Yâ entar engko', pagghun rowa. Pagghun jhâng-ajhângan ka engko'. Dinah malè andi' ghânjhârân sadhâka. Mon ta' ècarè enḍâ' iyâ ta' andi' ghânjhârân sadhâka, èko. Mara tellasan pagghun ngarep THR molo. Ghu pas mèkkèr sè aberri'na THR, THR ka bârâ' ka tèmor. Lebbiyân bân tinggal. Dhâddhi ka'dinto. Dhâddhi, dhâng-kadhâng abdhi bân ajunan samangkèn akompol ta' èkarassa. Ternyata abdhi bân ajunan ampon alako sèttong amal sholeh. Adhikkèr, ghellâ' ghi' bhuru adhikkèr atahlil. Ngèdingngaghi pamaosan Al-Qur'an. Maos sholawat dâ' ka Rasulullah. Marèna ghi' ngajhi abdhi bân ajunan. Ka'dinto amal sholeh sè luar biasa, sè terangkep, èrangkum neng arè samangkèn, neng pagi arè samangkèn, tanpa èkarassa bân abdhina bân ajunan. Pola mon ta' sè èkarassa, ta' patè kayat-kaniyat ka'dinto, abâ' pas ikhlas karna Allah, mornè jhuntrong karna Allah, èkatarèma bân Allah, pola ka'dinto ghu'-lagghu' sè dhâddhi wasilah lan jhâlân abâ' ghâmpang kaangghuy dâpa' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Hadirin, hadirat sadhâjâ, rahimakumullah, abdhina Bil Asma, keluarga besar Masjid Nurul Jannah. Ya, jajaran takmir Masjid Nurul Jannah sareng sadhâjâ panitia, peringatan Nuzulul Quran neng pagi arè samangkèn mator sakalangkong atas hadir rabuna para ajunan sadhâjâ, utamana ajunan guru Kiai Haji Ahmad Mahfud Abdul Qadir. Nah, kebetulan Bapak Bupati berhalangan, ca'èpon beliau bâdâ neng Jakarta karena bâdâ panggilan partai. Ghi sanèka pon bâjâ. Dhâddhi, ghu'-lagghu' pangèn ngatorè beliau, mon pas tiba-tiba mendadak ta' hadir, bâdâ acara ka ka'dimma-ka'dimma, jhâ' agrunggung, la. Jhâ' rèng abdhina bân ajunan sè bâdâddhi, ta' ollè agrunggung. Dhâddhi, karè ngatorè beliau, misalnya, mon teppa' hari H, beliau ta' hadir karena perlu panggil, èpanggil gubernur dan lain sebagainya. Iku salangan aè. Jhâ' rèng abdhina bân ajunan sè madhâddhi, ta' ollè pas agrunggung, la. Ya, ka'dinto Bapak Bupati berhalangan hadir karena ka Jakarta. Dhâddhi mator sakalangkong, sè sobung bâtessa, sadhâjâ hadir kompak ka para bhâlâ tatangghâ sè ampon ato-bhânto abdhina sakeluarga besar Masjid Nurul Jannah kaangghuy bâdâ acara è pagi arè samangkèn ka'dinto, ta' ngaghung les-bâles papanapa abdhina sareng sadhâjâ keluarga besar Masjid Nurul Jannah sareng sadhâjâ jajaran panitia, coma abdhina du'a kalabân du'a, jazakumullah ahsanal jaza. Samoghâ sadhâjâ bhântowan hadir rabuna para ajunan sadhâjâ ka'dinto ècarèta sèttong amal sholeh è ajunanèpon Ghustè Allah, dhâddhiyâ sala sèttong wasilah sampornana ètarèmana pasa ibadah pasa abdhina bân ajunan sadhâjâ, saèngghâ manabi pasa ibadah pasa ètarèma samporna sareng Ghustè Allah, insyaallah abdhina bân ajunan bhâkal kalowar dhâri bulân Ramadan akadhi bhâji' sè ghi' bhuru èkalahir dhâri rahim ummi abdhina bân ajunan sadhâjâ, artèna ta' andi' dhusa, èsapora sadhâjâ dhusa. Amin, Allahumma amin. Atas sadhâjâ kakorangan, kacangkolangan, katoppalan, bhâghus dhâri segi tor-ator, pamator, tempat, bân sadhâjâ parkara sè èpangghi para ajunan sadhâjâ è tempat ka'dinto sè korang samporna, sè korang saè dâ' ka pangghâli'na para ajunan sadhâjâ, abdhina Bil Asma, keluarga besar takmir jajaran, keluarga besar takmir Masjid Nurul Jannah, sareng sadhâjâ panitia è pagi arè samangkèn, nyo'ona sapora sè sobung bâtessa, samoghâ pangaporana para ajunan sadhâjâ tasareng sareng pangaporana Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator Dhâri abdhina pribadi korang lebbina pamator nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.